بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай вовшах кхетар беркате дойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала пайдехь а, вайн динан пайденна а, дуьненахь а, эхартахь а дойла хӀара. ТӀаккха вай, иншааллахӀ, хаттар-жоп эфир дӀахьур ю. Дуьххьара эфирехь болчара куьйгаш ойуш болчеран куьйгаш ойуш берш хьабостур бу вай. Дуьххьара дуьйна хьалха сайн хьагуш верг дуьйна хьавосто, иншааллахӀ. Ассаламу алейкум. Если борода недавно начала расти и сейчас выглядит очень неопрятно, некрасиво и коряво, где-то её больше, где-то меньше, особенно по бокам, можно ли её подровнять, сделать лучше у парикмахера или нельзя её трогать ни в коем случае? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Что касается бороды, то есть мажах лаьцна дерг вай хьахийча, уггар хьалха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вайна цунах дитина дерг хӀун ду? Иза мажош вахьа хеца, мекхаш дӀаларга шай аьлла. Иштта цу хьокъехь даьхкина дуккха хьадисаш ду. Тайп-тайпана шен лафз юй, масалан, цхьадолу меттахь мажош вахьа хеца, мекхаша буххара хьаккхий дӀадаха аьлла деана. Цхьайолу метташкахь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, масалан, арху бохуш дерг а йоху, ва къассу шариб бохуш дерг дац де аьлла ду, ва арху, хӀоцунаха мажош вахьа хеца аьлла деана, юха мекхаша бухара догӀуш дӀадаха аьлла деана цхьаболчара. Ай, иза лаххара дӀадаккха бохург ду-кх иза. ТӀаккха цунаха оцу хьадисаха, юха цул тӀаьхьа деана хьадис, кхидолу хьадис ду, цхьа мушрик нах тӀехь ши стаг Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, тӀевеанчу хенахь, церан паччахьо ваийтина, уьш мекхаш Ӏададитина, маж дӀаеш гинчу хенахь, цаьрга дӀавирзинера иза аьлла. Юха пайхамар, алейхиссалату вассалам, цаьрга хаьттира баха, хьан омар дина шуна? Яъни, хӀара шу юьхь тӀехь аша дина долу хӀуманна шуна и омар динарг мила ву иза аьлла. ТӀаккха цара шайн эло дина омар ду шайна иштта аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира: «Делахь а суна а, сан Дала а маж вахьа хецар а, мекхаш дӀаларгар дина-кх омар», аьлла. Иза Ӏеламчу наха маж вахьа хецар, цунах куьг ца Ӏуттуш, ша хьал ма-йоллара, хьуна Дала иза елла ма-хиллара и хьалаялийтара, иза важиб ду аьлла. ХӀунда аьлча пайхамар, алейхиссалату вассалам, омар деш деана долу хьадис, нагахь санна иза омар долчуьра дӀадоккхуш деана кхин хьадис дацахь, я и дӀахьовзош кхин хӀума деана цигахь дацахь, иза важиб хиларна тӀе нисво боху Ӏеламчу наха. Цундела хьан мажа, масалан, хьуна хаза ца хетара аьлла, цхьана хьан жимма кӀезиг йолуш, вукху хьан дукхох йолуша, иза дӀаяккха мегар дац, иза хийцо мегар дац иза. Делахь мегар дерг хӀун ду, масалан, хьан цхьана агӀор кӀезиг ю хьан, вукху хьан алсам ю хьан. Тахана мажа хьалайолуьйтуша цхьа даьттанаш хуьлу. Масалан, оцу метте хьан и санна хьалаялийта лаахь, цига даьтта хьокхуша, иштта цхьана агӀор подравнять нисъян мегар ду иза. Амма дӀаяккха мегар дац иза, нийсо дерг ду цу хьокъехь, валлаху аӀлам. Ахьа иза хаттар дара сан. И саг велча вай цӀахь сагӀа доккхуш, деттен нах бу вай сагӀа доккху. ХӀаъ. Суннатехь и сагӀа даккхар муха деана ду? Суннатехь, баракаллаху фик. Суннатехь деанарг хӀун ду аьлча, стаг велча, стаг веллехьа, хьайн стагана тӀера хьан сагӀа даккха йиш йолуш вуй хьо аьлча, йиш йолуш ву хьо. Ахь цунна тӀера сагӀа даккхахь, цунаха ял хуьлуш ю, цунаха Аллах Ӏазза ва Джалла, иншааллах, цунаха ял хуьлуьйтур ю, велла волу стагана, цунна дӀакхочур ду и сагӀа даккхар. ТӀаккха делахь тахана вай махкахь лелаш долчун царний хьаьжча, иза тахана хӀинца и цӀахь болла ала мегар ду-кх молланаш буй, цара доьшуш долу жайни тӀехь цхьаьна, имам ШафиӀи мазхӀабахь долу фикъ жайнангахь цхьаьна билггал дина ду, оцу кепара и сагӀанаш даккхар, ай стаг веллачул тӀаьхьа кхо де буьйса даьлча доккхуш долу сагӀа хуьлийла иза. ТӀаккха юха 40 де даьлча доккхуш долу сагӀа хуьлийла иза. Иза, масалан, фикъхул манхӀаджи олуша, цӀахь массо а хьужаршкахь доьшу жайна ду иза. И жайна яздинарг Мустафа БугӀа бохуш ву, ша ашӀари ву аьлла вевзаш волуш. Ткъа цо оцу стаг валарна, бабул джаназа, я стаг валара, и веллачул тӀаьхьа и дӀаверзош, цунна хьал дуьйцуш долу, оцу дакъана юкъахь тӀаьххьара цо хьахадо бидӀул джаназа аьлла. И стаг дӀавуллучу хенахь, и дӀаверзочу хенахь лелош долу бидӀаташ аьлла. Оцу юкъахь цо хьахадо тахана вай заман чохь даьржина долу хӀума а олий, нах и велла волу стагига, нах сагӀа, оцу молланаш бу бохучара и сагӀанаш доккхуьйтуша, 40 де даьллий, я цхьа шо даьллий бохуш долу. Иза шадерг бидӀат ду, иза динехь мегаш ца хилар билгалдо цо. ТӀаккха муххале а суннатан дуьхьал догӀуш ду иза, хӀунда аьлча Пайхамар, алейхиссалату вассалам, шайн шича ДжаӀфара дӀакхелхинчу хенахь шайн хӀусамнаниг аьлла-кх цо, дӀаяло гӀагӀой, ДжаӀфарий доьзалана яа хӀума кечъе, баккъалла уьш шайна яа хӀума кечйочу хьолехь бац хьуна уьш аьлла. ТӀаккха и бохург ду, оцу нахигахь тезет ма дуй, шайн гергара стаг веллачу нехан тезет ду, цаьргахь кадам бу, уьш гӀайгӀанехь бу шайн стаг веллачу. Амма вайна юкъахь лелаш дерг хӀун ду, и шайн велла волу стаг виц ца вина, цара дуьйхьна, хӀо цунаха, шайгара, цхьаъ тӀе вогӀу дуьйхьна, масалан, эцаш таргӀа ю олий, ахча ло олий. Юха, масалан, важа тӀе вогӀу, стаг веллачу хенахь цхьаьна, цунна каш даккха дийш ду, каш даьккхинчунна ахча дала деза, стаг лийчинчунна ахча дала деза бохуш, суна сайн бӀаьрга гина хӀума ду иза. И гергара нах буй цунна, оцу гергара нахана тӀе а оьхуш, цаьргара и ахчанаш хьаийзош. ТӀаккха, субханаллахӀ, иза цхьа шеко йоцуш бидӀат ду иза. Муххале а суннатахь дерг а оцу нахана, оцу нахе хьажар, царна яа-мала латтаяр, церан гӀуллакхе хьажар дара уьш, оцу шайн гӀайгӀа буй цаьргахь болуш болу, оцунах дӀа ца хьовзабархьама. ХӀунда аьлча шайн велла волу стаг юххера стаг велча, милла, гӀайгӀане ма хуьлу. Амма хӀокхахь хьа а богӀий, цхьацца цхьа нахлебникаш хьа а богӀий, хӀоцунаха, и цхьа хьалха цхьа дийцар дара-кх, школехь долчу нохчийн литературехь, жирочун кӀант аьлла дийцар дара моьтту чу со цхьа муттана дагадогӀу суна. Аса кӀант да веллачу хенахь, историхь даим хилла ду и хӀуманаш. И кӀант да веллачу хенахь, оцу юьртара молланаш бу бохучара, оцеран цхьаъ бен метта ца хилла. Хьа а богӀий, хьан да велла, цунна тӀера сагӀа даккха деза вай олий, ворхӀ дийнахь ворхӀ буса цунна тӀера, бежан де а дина, зуькарш а деш, и сагӀа а дууш Ӏа деза вай, цунна тӀера сагӀа даккха деза, и бежан е йина цунна жижиг даа деза аьлла. Цхьаъ бен боцу уьстагӀа оцу церан бе бейтина, юха кхо де буьйса даьллачу хенахь уьстагӀа, хӀуй, и бежан чекх, жижиг чекхдаьллачу хенахь, но кхечу юьртахь кхин цхьа хьал долчу нехан тезет ду аьлла, хӀокхеран тезет Ӏададина дӀабаханера уьш бохуш, то есть историхь, литературехь царна дуьйцуш хӀуманаш ду иза. Цу хенахь дуьйна хьадогӀуш ду иза. Тахана а, субханаллахӀ, валлахӀи, и нах, масалана, стаг веллачу хенахь молла де воьду ша бохуш хуьлийла иза, я зуькар де воьду ша бохуш, царна и яам луш яцахьара, 90% смело ала ваьхьара, цига гӀур ма вацара дуьйна. Иштта хуьлуш а ду иза. Тахана долуш ду и хьал долу нахана, цаьргахь, луш долу, цара, сагӀа вогӀу цунах, зуькаре веана верг я молла де веанарг, цунна дикох а, дӀавоьдучу хенахь а, кисана хӀума таӀайо дера, иштта чохь, иштта меттигаш дикох лелаш, дӀалелаш бу и нах. Уггар хьалха АллахӀ дуьхьал лелаш уьш. Цхьанне агӀор бац, шолгӀа делахь а, Делан Элчан суннатан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Какой хукм коллективного дуа в мечетях? Часто делаются коллективные дуа, где все говорят «Амин» бах. Можно ли поднимать руки во время этого дуа бах? Нагахь санна иза, хӀора парз ламаз тӀехь деш дерг дуьйцуш делахь а, масалан, массара куьйгаш хьала а веш, хьалха ваьлча цхьамма дуа деш, массара амин олуш, иза Делан Элчан суннатахь деана дац иза. Иштта меттахь деана ду аьлла. ТӀаккха даимна и леладар, Ӏеламнаха билгалдо, масалан, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, АллахӀ хьахавар хуьлийла, я муьлхха цхьа Ӏибадат шен билгалдаьккхина куц долуш, тӀаккха шен билгалъяьккхина хан йолуш хӀума делахь, оцунна и куц ца хийцо мегаш дац, оцунна и хан хийца йина кхечу агӀор лело йиш йолуш дац. Масалан, вай кхул хьалха хьахийна дерг сагӀа даккхар элира-кх вай. Велла волу стагана тӀера сагӀа даккха мегаш ма дуй, цхьа а проблема яц. Иза суннатехь ду иза, хӀунда аьлча Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, цхьа стаг тӀевеана аьлла, зуда тӀееана аьлла, шина кепара деана иза. Шайн нана дийна елахьара, цо шайн хӀокху даьхнийнаха нахана сагӀа лур дара, ша цунна тӀера лой и сагӀа аьлча, лу аьлла-кх цуьнга Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Делахь а, и куц хийцадар дуй, масалана, стаг веллачул тӀаьхьа кхо де буьйса даьлча сагӀа даккха деза, я 40 де даьлча хенахь сагӀа даккха деза бохуш долу хӀума, иза суннатан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. И суннатан дуьхьал догӀуш хилар, иза бидӀат хилар, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, иза, масалан, фикъхул манхӀаджи олуш долу ШафиӀи мазхӀаб, жайни чохь, цу чохь хьахош ду иза. Тахана массара а доьшуш долу жайна ду иза, ШафиӀи, фикъхӀ Ӏамош болу, мутаӀеламаш. ТӀаккха иштта, масалана, и доӀа дарх лаьцна дерг а, цунах пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьалхара доӀа олуш, доӀа деш, тӀаьхьа амин олуш дина меттигаш ю, амма ламаз тӀехь, парз ламаз тӀехь цо даиман и деш хиллера аьлла деана дац, цундела оцу тӀехь даим и латтара, иза дара, иза, суннатан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Зудчун махьрам юххехь воцуш хьаьж дан, Ӏумрат дан мегар дуй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мегар дац зудчунна юххехь махьрам вацахь, ша новкъа яьлла сафарана, болуш болу некъ буй, масалан, 80 километрла гена болуш болу некъ. Ша новкъа яьлла цига яха мегар дац. ТӀаккха юххехь махьрам воцуш, иза цунна тӀехьа дац иза. Нагахь санна цунна юххе хӀоьттина ва махьрам ваций, и хьаьжжа а, тӀаккха Ӏумра а цунна тӀера долуш ду. ТӀаккха, амма шена тӀехь доцург, масалан, Дала шена бина болу аьтто шена тӀера даьккхина дерг иза, Дала хьарам динчу агӀор лело гӀерта оьшуш дац, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Муьлха перевод Къуръан еша мегар ду? Суна ца, Куллия, суна Куллия винарг дика хета. Суна дика ца хета, Куллия. Куллия, суна Абу Ӏадилиг дика хета. Куллиеви Абу Ӏадили ахь сравнить дича, Абу Ӏадилега цхьа тафсир ду, тафсир сан, СаӀди тафсир дуй. Цунна тӀе а товша, скобки чохь СаӀди тафсир дуьллуша, перевод де, цо маьӀна дика хьакхета кхунна цунах. Вукхунна наггахьа цхьа дукха чӀогӀа сухой йолуш перевод. Ша, цхьа дукха чӀогӀа сухой, дословный перевод йолуша, цхьа маьӀна хьа ца дастала кхунна цунна дуй. А кхо маьӀна хьа ца дош ца дуьту дукхачу хьолахь дуй. Делахь СаӀдичун муха хуьлу хаьий хьуна? Аятан перевод Куллиеви хуьлу. СаӀди шен къамел. Ну, из тафсир ма дуй уже. Тафсир ду. Перевод да, Абу Ӏадили цхьа, типа, тафсир аьлла, тафсир дац из. То есть гена дӀа ца вуьйту, из цхьа хӀумаш ца дуьйцу цо. Чисто скобки чохь ши-кхо дош даьлла доккху цо, масалан, СаӀдичуьра. Иза цундела, и кхетаманна дуккха, гӀули хетара суна, и Абу Ӏадили дерг дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Ламаз дешахь, ламаз керара даьлча, саца а сецна, юха а эца а эцна, дан дезий и бах? Ламаз деш лаьттача, керара даьлла хилча. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатух. Ламаз дешахь керара даьлча, ламаз тӀера юкъара ваьлла, шен ламаз эцна, юха дуьххьара дина шен ламаз дан деза цо. Ассаламу Ӏалайкум, боху. Хьожуш берш зударий бен бацахь, йоӀо реклама ян мегаш дуй шен аз хозийча боху. Блог лело мегар дуй цара шайн и аз хозийча видео йоккхуш. Зударий шина бен гуш дацахь бохург ду-кх цунах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатух. Валлахь, иштта хаттар дан до иштта. Зударий бен хьовш боцахь аьлла. Делахь, вайн хаа ма хаьа, масала, общедоступный йолуш йолу, хӀоцунах социальные сети ду-кх вай. Иштта чохь муха эр ду, зударий бен хьовсур бац аьлла. Я, масалан, кхул хьал вай дукха дийца а дийцани, бухахь, масалан, боьрша стаг бен ма чувала мегар дац, чунна лаьзна хуьлийла цо. Я там только для мужчин хуьлийла. Иштта хӀума яздича муххале кхин чӀогӀа оцу странице тӀе вала гӀерта стаг. ТӀаккха, я, масалан, тӀе подписка еш хилчи, цхьаболу вайн тахана мел чӀогӀа боьха нах бу хьуна аьлча, зударийн ник царна чу болуш берш цхьаьна хир бу. Валлаху аӀлам, мегар дац иза, хӀунда аьлча цӀа далахьа, дуьххьара дуьйна и шарӀана, и дозанаш оцу кепара долу хӀуманга лардан буьйлабелчий а, и гӀо жима хан яьлча оцу шайтӀанах царна хаза дой, тӀаьхьарий, кхин чӀогӀа эрча болуш. Иза мегар дац, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Нохчийчохь бизнес хьайоьллуш, официально примерно 200 тысяч ахча долу боху. КехатӀаш дохуш. И ахча делла, кехатӀаш дохуьйтуш, примерно и туька хьаелла мегар дуй баха. ТӀаккха, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатух. Иза шайн официальный цхьа процедура хир ю-кх иза, муьлхха чохь фирма, муьлхха махкахь фирма хьайоьллучу хенахь, цигахь, хӀоцунах шайн цхьацца церан хӀола ца хаьа суна, кехаташ кечдеш, и зарегистрировать деш, цигахь ахча долуш ду-кх массеран, тӀаккха проблема яц цу тӀехь, валлаху аӀлам. ХӀаьта боьрша стагана лело мега, боьрша стагана зударшна. Шайна тоха мега боху ахь стага? Боху. Мега дера, боьрша стагана муххале суннат ду-кх иза цунна, цо Ӏатар леладар, Ӏатар тухуш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар чӀогӀа дукха дезаш хӀуманах хилла ду иза Ӏатар тохар. Иштта цуьнан сахьабаш цхьаьна, масалан, тӀаккха цхьаболу сахьабаш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза-м уьш дин чу бахкале дара, МусӀаб ибн Ӏумайр, иза Маккахь волчу хенахь, цул тӀаьхьа вуьйцура-кх пайхамар сахьабаш вуьйцучу хенахь, иза Маккахь дукха чӀогӀа лераме болчу нахах хилла иза, гуттар а цхьа кечлуш волу къонахашах хилла иза. ТӀаккха нахана тӀехваьлча, цуьнан Ӏатар царний, цуьнан Ӏатар хьажа царний вовзара иза бохуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарна чӀогӀа деша хилла Ӏатар тохар. Юха и важа хьадис дара техьа, билггал дага ца догӀу суна, Ӏатарана луш долу ахча совнах дац аьлла. Хьадис дара, дага ца догӀу суна. Ла исрафа аьлла дара моьтту суна, дарий? Исраф дац аьлла. Дац аьлла. Аллаху аӀлам. Мега дера, Ӏатар тохар. Суннат ду-кх. Боьрша нахана. Боьрша нахана. Боьрша нахана. Боьрша нахана арабовлучу хенахь. Амма зударшна шен чохь бен тоха мегаш дац, арабовлучу хенахь Ӏатар а тоьхна арайолу зуда, иза зания ю аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Зина дина санна ю иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ассаламу алейкум. Я женат уже 8 лет. Как у всех у нас в семье было проблемы. Где-то я виноват, где-то жена виновата. Но за 8 лет жена ни разу не извинилась за свои поступки, за обиду, за ослушание и так далее. Я сказал, что она должна извиниться, так как сам приношу извинения там, где я не прав. Что вы можете сказать насчёт этого? Можно и на чеченском языке, ба. Валлахи, чекхдоккхур ду, жима хьалха ду ас, цигахь цхьа шарӀан хьукам дийца хӀума а хаьа цунна, вуьшта, зуда стага цхьа шеко яц, оцунах шайя цара йоккхуш йолу хен чохь, ший гӀалат бовлуш хуьлу, ший къа латош хуьлу. Делахь а вовшех даьлла долу гӀалатана къинтӀера бовлуш. ТӀаккха тасамухь ю вовшех, масалан, гечдар, даьлла долу гӀалатаха. Иштта церан, иштта бен церан и дахар дуй, оцунаха. И дахар иштта бен церан, я церан и муха эр ду цунах, субханаллах. Церан совместная жизнь ду-кх. Иза оцу кепара бен ма кхоллалур яц церан. Церан доьзал оцу кепара бен ма кхоллалур бац, семья иштта бен хила йиш йолуш яц. ТӀаккха иза лартӀахь хӀума дац иза. Масалан, зуда шегара гӀалат даьлча, шегара даьлла долу гӀалатана шен цӀийнда къинтӀера ваьккхина, юха оцу гӀалатиг юха ца ерза хьажа еза иза, шен ма-хуьллу. Хьахадий? Бац, бац. Оля? А? Дополнить. Ой, ду. Ала ца, ала. КъинтӀера ваккха веза дера. Извиниться дан деза. ГӀалаташ боьрша стагигара, зудчуьнгара довла тӀаккха. Тахана къинтӀера ца воккхуш. Я шен бехк бу аьлла, тӀе а ца лоцуш, я тӀе а ца йогӀуш. Муха хир ю зуда, масалан? Зуда иштта муха хир ю вообще? В основе своей даже цӀийнда бехке валехь, масалан, дов даьлла-кх цу шинне. ЦӀийнда бехке ву-кх тахана, масалан. И цӀийнда, масалан, тӀевогӀа, тӀевогӀа, ца вогӀа, зуда тӀейогӀу цунна. Зуда гоьнда хьийза езаш ю. Цунна хьакъ, цунна шен цӀийнден хьалха хьакъ доккха ду. Тахана цунна аманат ду иза. Цу боьрша стаге зуда аманат ду. Оцу зудчунна шен цӀийнден хьалха хьакъ доккха ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаха а дина, и зудчун хьакъ доккха ду аьлла. То есть шен цӀийнден хьалха. ХӀунда аьлча, цхьанна оха дуьнен тӀехь цхьанне сужуд дан мегар далехьа, зудчуьнга шен цӀийнден сужуд де эр дара ша аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Сужуд хӀун ду? Сужуд, то есть кхин чӀогӀа хила йиш йоцуш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха, амма тахана иза бен бакъдерг аьлча, ца хаьа суна, вовшах хӀунда мага ца мега. Иза тахана массо а семья юкъахь, массо а доьзал юкъахь лелаш ду иза. Массо а доьзал юкъахь лелаш ду иза. Тахана цӀийнда бехке волуш волу, зуда бехке йолуш волу, дов долуш волу, тухуш хуьлу, массо а хӀума хуьлуш ду-кх тахана доьзал чохь. Но тахана, масалан, юхайолуш йоцуш йолу, я къарлуш йоцуш йолу, я къера хуьлуш йоцуш йолу, эр ду-кх вай. Къера хуьлуш йоцуш йолу зудчунна царна Ӏелар вац. Тахана мацца а даьлла уьш дӀасабевр бу, иштта хилахь дуй. Мацца а доьхна а церан доьзал духур ду уьш иштта дӀабоьлхахь. Тахана зудчун, я шен цӀийнден хьалха, я цӀийнда шен зудчун хьалха хӀу доказать дийр ду цара, масалан, цхьаьна Ӏаш болу. Тахана дов даьлча, хӀу а хилча, юха дӀа а боьлху, цхьаьна дӀа ма буьйшу уьш, цундела иза лартӀехь хӀума дац иза. ЛартӀехь хӀума дац, тӀаккха зуда а хила еза къера. ЦӀийнда а хила веза ша харцвалехь къера, цхьа а галдаьлла хӀума а дац цигахь, я эхь долуш хӀума а дац цигахь. Иштта ца хилча, уьш бегӀар бац, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь билгал дина вовшаха, вай синтем каро безаш бу аьлла. Ша шу кхоллар бахьана хӀун ду, зуда а боьрша сага вовшах кхетар, иза синтем карабийр бацар техь аьлла, вовшах тухуш ду вай, Дала кхоьллина ду вай. ТӀаккха синтеммий, къинхетаммий аьлла-кх Дала Къуръан чохь хьахдина дерг. Ши сифат ду-кх хьахийна, боьрша наха зуда вовшах кхаьчча, цара юкъахь лаха дезаш дерг иза ду. Хьуна синтем хьайн зудчуьнгахь карош бацахь, шуна юкъахь къинхетам бацахь, аша эрна къахьоьгу, аша эрна дахар ду, аша дӀахьош дерг дуй. ТӀаккха эрна йойуш хан ю аша. Цундела зуда къера хила еза, боьрша сага къера хила веза, вовшах тӀебоьлхуш хила беза, ПетӀаматигара доху, Ӏела шена оьгӀаз гӀо чу веанчу хенахь, цуьнан дийнахь цуьнан гоьнда хьийзира ша, цуьнан гоьнда хьийзира ша хьесталуш, иза къинтӀера валлалц, иза васт валлалц аьлла. Цунаха, иштта ца хилча, доьзал бегӀар бац, иштта ца хилча, вовшах кхеташ ца хилча, вовшах тӀебоьлхуш ца хилча, цхьа церан тӀаьхьало яц-кх церан, валлаху аӀлам. Суфисташ цара караматаш дац, овлияаш караматаш ду алий цара. Ахьа цул ша дуьйцу тӀема валар туда-сюда бохуш. ТӀаккха, типа, цунна далил ду, и боккъала ду туда-сюда аьлла. Марьям яц, алейхиссалам. Цунна и Закария чу маца зо цунна йоӀ ма хилара, юха шолгӀаниг, вуй вара. Ӏумар вац, радияллаху анху. Цо хутбат деш дара ма цунна. ЖихӀадехь цхьа эскар долуш цаьрга мохь тоьхна, я Сария Джабал бара цо иштта. Цуьнан хьалабовла туда-сюда аьлла, иза цунна гуш бара уьш туда-сюда аьлла, оцу тӀе а тевжина. И муха далийна иштта шай лаамашкахь тидина хӀумаш ду цара уьш. Я цхьана цхьа иштта, цу хӀуманца Ӏалакъа йолуш хӀума ду иза. Юха цара юьйцуш йолу и караматаш вообще хилла меттиг болуш, ахьлу суннатехь дан а дуй и хӀумаш. Цара юьйцуш йолу караматаш, масалан. Хьан юьйцуш ю бара, шахи? Суфисташ. Суфисташ. Суфисташ юьйцуш цара, шайчарна цхьа подгонять еш, цхьацца караматаш ялайо цара, но ша ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидата, Аллахьи лайна вали эр ду-кх вай. Валина Аллахьна муьтӀахь волуш волу лайна карамат хила йиш ю аьлча, хила йиш ю олу. Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат иштта ю. ТӀаккха и Марьямин хилларг цу юкъе догӀуш ду, Марьям элча хилла яц. ТӀаккха юха иштта Делан элчан сахьабашеха волуш волу, масалан, Хаббаб, нет, Хаббаб ибн Арат варий те иза? Хин тӀехула вара. Хин тӀехула Хьадрами вара. Хьадрами вара дӀога, Бахрейн хьаяккха волчу хенахь хин тӀехула дӀавахана Хьадрами вара. Важа акхар казнить вина хӀаллак вацара, Меккехь казнить вина хӀаллак. Хубайб, Хубайб. Хубайб ибн Арат. Нет, нет, Хубайб вара кхес, да. И Хубайба цунна кемш, иза чохь валлаш волуш, оцу лайно дийцинера, кхес, йоӀ чу йоьхча цуьнгахь кемш хуьлар аьлла, кемш цу хенахь Меккехь вообще йолуш яцара, Ӏадар аьлла. Иштта дуккха а ду иштта, хьадисаш дуй, хьадисаш ду, асарш ю, дуккха а ду уьш. Ткъа Делан элчаншна иштта хуьлий хууш ду вайн караматаш. ТӀаккха Делан лайшна, Аллахьна дукха безаш болу Делан лайшна хила йиш йолуш ю и караматаш. Ткъа иза, хӀинца карамата именно цхьа сверхъестественно хӀума ду иза. То есть сверхъестественно хӀума ду иза, иза Дала шен луучунна цхьа хӀума билгалдан, я, масалан, иза чӀагӀван, я, масалан, цунна иза нийсонан тӀехь вуй гойта, Дала иштта луш хӀуманаш. ТӀаккха Ибн Таймияс муха олу: «إذا رأيتم أحدا или إذا رأيتم أحدا يطير في الهواء», аьлла цо. «اعرضوه على الكتاب والسنة», аьлла цо. Шайна цхьаъ хӀаваэхь тӀема а ваьлла дӀавоьдуш гуш вуй шуна, и оцу сега Ӏамалла Къуръанаций, суннатций дусталаш, аьлла цо. Иза ахьлу сунна а валахь, иза Къуръанца, суннатца цунна Ӏамал йохуш елахь, иза Делан лай ву шуна, цунна Дала елла карамат ю шуна иза, аьлла цо. Иза имам ШафиӀигара деана. Да. Да. ТӀаккха иза цо хӀунда хьахдина ду? ТӀаккха цхьаммо ала ма аьлли цуьнга, типа, хьан кеппехь цхьаъ тӀема а ваьлла, цхьанхьа лаьтташ вара аьлла. Оцу Ибн Таймияга хьахдина хилла ду иза. ТӀаккха иза цо ша вацара шуна, аьлла цо. Иза шуна шайтӀа ду шуна шен кеппехь деана. Иза ша вацара шуна, аьлла цо. ТӀаккха и цул тӀаьхьа хьахдина ду цо иза. Шайна иштта цхьа саг, масалан, хӀаваэхь лаьтташ шайна гохьа, цунна Ӏамалла Къуръанций, суннатций таллайш, и цунна Къуръанций, суннатций цунна Ӏамал йохуш гахь, тӀаккха иза Делан лай ву шуна, Дала цунна елла карамат ю шуна иза, аьлла цо. Если цунна Ӏамал, масалан, иза, муха олу цунах, ала, шарлатан иза валехьа, иза бозбуунчалла лелош и саг валехьа, я, масалан, цхьа шайтӀан тобанах иза валехьа, шуна хоийла иза авлия иблис вуй хоийла шуна, аьлла цо. То есть иблиси авлияшах вуй хоийла шуна иза, аьлла. Цунаха хила йиш йолуш дуй иза аьлча, хила йиш йолуш ду. Муха хаа деза иза вайна Делан лай ву я иза карамат ю яц аьлча, и иза цунна Ӏамале хьаьжжина хир ду-кх иза, иштта олу Ӏеламнаха. Цу тӀехьа суна хууш ахьлу сунна вал джамаӀа юкъахь разногласие яц, Делан лайна, то есть валийна, карамата хила йиш йолуш ю аьлла, валлаху аӀлам. Цхьаболу салафашкара, имам Ахьмадигара дара те дага ца долу суна билггал. Нагахь санна бусулба стага, бусулба Аллахах тевжаш волу, Аллахана тӀе болх, цо Аллахана тӀе болх билла ма-беззара тӀе болх биллинехьара, лам ша болчеран меттах баккхалур бара цунна аьлла. Хьахийна цхьаболу салафашкара деана иза. Да, цунах цу тӀехь цхьа шеко яц, цунах хила йиш йолуш ду хьуна. Это суфисты, да, это используют в свою пользу, как бы, да, но иза долуш дуй аьлча, долуш ду хьуна. То есть и юххе и хӀума ахь ма аллара, Ибн Таймийя дешнаш дахкадора цо. Ткъа и Ӏумар вацара, радияллаху анху, цунна и уьш гуш хилийра, ца хилийра аьлла, цхьаммо олуш хезнера суна, цунна хууш дацара иза, типа, цо иштта аьллера, тӀаккха цигахь хезнера аьлла, цу хьокъехь иштта шархь деш цхьа хӀума дац, дуй хууш шуна. Иштта Ӏумаригара иза деана, иза ша, иза сира, историш чохь хьахдо иза. Ӏумарс иза аьлла хилира, Ӏумарс аьлларг царна дӀа а кхаьччийра аьлла, как бы, да. Цунна гуш бара уьш тӀаккха. Вукхо дуьйцучу хенахь цунна гуш бара уьш, ган а гина, тӀаккха элира цо бохуш, дуьйцура вукхо со висту. Аллаху аӀлам, иза цхьа билггал цунах лаьцна деана хууш хӀума а дац, Ӏумарига хеттина цхьаммо, масала, хьуна гуш бара уьш, бацара, Аллаху аӀлам. Гина хила йиш ю аьлча, гина хила йиш ю. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-хиллара, масала, Делан Элчано иштта комментарий шен майний цхьана гӀазотехь. ТӀаккха, яра хӀан дӀакхелхи шуна, яра дӀакхелхи шуна, яра дӀакхелхи шуна, Сайфулла Халидс кӀелхьарбехи шуна уьш аьлла-кх цо. Да, иза, да, за тысячи километров хетта. Ну, за тысячи, а за сотни километров. Йо, иза, йо, тӀа а цумшан, инц, масала, иштта и караматаш ду аьле, тӀе а товжий, къамелаш до оцу наха гӀосту, масала, дац, цо олу, لو أنتم عند العلماء احفظوا لسانكم، أو إذا أنتم مع أولياء احفظوا قلوبكم бохуша, إن الأولياء أهل القلوب ويعرفون ماذا في قلوبهم. Иза ширк ю кху дуьйцуш. Иза-м ду де, иза-м уже ширкаш ма дуй уьш-м. Карамат яра аьлла, даг чуьра хӀума хаьа йиш йолуш вац, амилла вала. Ну, вац де, иза-м Делан Элчана хууш ма ца хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза-м инзаре хӀуманаш ма ду. Цара и шай кӀел, ас хьоьга элира, шай кӀел хьа а даладой цара и хӀуманаш дуй, цул тӀаьхьа шай сказка ӀатӀият цара, кхетий, цул тӀаьхьа шай цхьа, шаьш Ӏибадат деш болу нах бац, уьш базбеш дуьйцу цара иза, кхетий. ТӀаккха цундела тахана, например, боху ас, тахана, например, хьуна тахана Дала цхьа карамат елла, масалан, цхьа тӀема волу хьо, масалан, олу вай, тӀема волу, хи тӀехула дӀавоьду хьо, масалан, хила йиш ю, хила йиш ю. ТӀаккха хьуна, масалан, наха Ӏибадат дан йиш ма яц, хьуна иза Дала деллера аьлла. Я хьуна, масалан, хьоьга деха а йиш яц, я хьоьга орца даккха а йиш яц. То есть даже вай и караматаш царна Дала хилла олу-кх вай, масалан, Кунта-Хьаьжин Дала карамат елла хилла олу-кх вай, масалан. ТӀаккха иза, масалан, Дала дика дина саг хилла олу вай, цунна караматаш хилла олу-кх вай. Ца, хорошо, ца, мы согласны. Но это, опять же, цо ца магадо вайна, оцу Кунта-Хьаьжин я цуьнга урс деха, я цуьнгара, я, масалан, иза къайле хууш хилла алар, я цуьнга доӀа дар, я, масалан, цуьнгара гечдар дехар, я цуьнгара бер дехар. И цхьа а мага ца доккху вайн дино, масалан. То есть цхьа а взаимосвязанный хӀума дац иза, кхетий хьо? Ахьа и цунна карамат хилла аларий, цунна Ӏибадат дарий, вообще разный ши хӀума ду. ХӀинца хӀара дӀадоладелчул къамел меттахь хаттар деана. Ассаламу алейкум. Был ли Кунта-Хьаджи праведником или заблудшим, или его последователи все напутали ба? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цу хьокъехь сайна хетарг эр ду. Суна, масалан, валлаху аӀлам, цӀа далахьа, Абу Халид, кхул хьалха хьаха ма дарра, оцу адамигахь долу карамат, масалан, цхьана стагигара карамат, иза-м карамат санна долуш далахьа, тӀагӀуташкахь хуьлуш ма дуй и хӀуманаш. Далахьа, ша и карамат, масалан, оцу стагигахь далахь, иза баккъалла Аллахьан авлияаша ву вац хьо хаалуш вала, иза шарӀан царна дуста дезаш хӀума ду, цкъа уггар хьалха и стаг Къуръан, суннат царна тӀаьхьавеш ву иза я вац. Дала Къуръан чу уггар хьалха цигахь коьртаниг хӀун ду? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Аллах Ӏазза ва Джалла авлияаш буьйцучу хенахь, царна я дуьненахь, я эхартахь, дуьненахь уьш гӀайгӀане хир бац, я эхартахь, тӀаккха дуьненахь царна кхерам хир бац, я эхартахь гӀайгӀане хир бац уьш, тӀаккха уьш муьлш бу авлияаш? الذين آمنوا وكانوا يتقون. Аллахьца ийман диллина, цунах кхоьруш хилла берш бу уьш. Ай, Аллахьца ийман диллина, Аллахьах кхоьруш хилларг бохург ду, Дала хьарам динчу хӀуманна гена волуш хилла стаг. Оцу аятана тӀетевжича, тахана муьлхха бусулба стаг вуй, муьлхха бусулба стаг. Авлия Аллахьи, валиюллахь бохург ду. Иза, тӀаккха Аллахьа шена гӀоьнча хуьлуш вола угодники олу, цу оьртан нохчийн маттахь муха эр ду цунах? То есть Аллахьана муьтӀахь верг, Аллахьана дукха везаш волу стаг ала мегар ду-кх цигахь. Иза мила ву? Аллахьца ийман диллина, къиношах ларлуш волу стаг ву иза, Аллахьах кхоьруш волу стаг ву иза. Иза тахана цхьа къаьсттина цхьаболу нах бен хила йиш яц бохург дац иза. Тахана дукха бусулба нах бу Аллахьан авлияаш. Аллахьах кхоьруш уьш мел бу ийман диллина цуьнца. ТӀаккха вуьшта ша оцу нахигахь, масалан, Аллахьан авлияаш бу аьлла, гӀарабевллачаьргахь, цаьргахь караматаш хила йиш юй аьлча, хила йиш ю цаьргахь. ТӀаккха, масалан, Кунта-Хьаьжа Аллахьан авлияашах хетий хьуна аьлча, суна ву аьлла хета иза, масалан. Сайна хетарг ду ас дуьйцург, хӀунда аьлча исторингахьа иза Аллахьан дине нах кхойкхуша, иштта вевзина хьахавелла ву иза. Делахьа, цуьнан мурдаш бу бохуш болчу наха, цара цунна тӀекхуллуш хаза нехан санна харцо ю аьлла, иштта и дог тешна ву со. ТӀаккха цуьнан и дийцар вай дуьйцучу хенахь, масалан, исторингахь хьахош долу, иза оцу керстанаха хьалаьцна дӀавиганчу хенахь Кунта-Хьаьжа. Юха цуьнан мурдаша иза кӀелхьарваккха аьлла, гулбеллачу хенахь Шелахь. Юха уьш байъана вахьа бихкина уьш, уьш байъана вахьа бихкинчу хенахь кхул хьалха хьахийра вай иза. Нахха, цунаха бекхам бан, цунаха дӀадекъархьама, гӀовтта герга баханчу хенахьа, цу хенахьа цига тӀехӀиттийна хилла болу и керста нах, цхьацца тайп-тайпана хилла болу генералаш, масалан, цераха, Лорис Меликов бохуш хилла иза, тӀаккха эрмало хилла волуш. Цо шаьш шайн куьйга кӀелахь болу молланаш буй, масалан, тахана муфтиятовский санна, царна кехаташ яздина, хӀора юьртахьа нахана хьехам байтина-кх, типа, успокоиться ди, Ӏедал муьтӀахь хила бохуш. Я иштта ду аьлла хета суна тахана Хьаьжас, масалана, хӀо цунаха Ӏедална муьтӀахь хила деза аьлла бохуш долу къамелаш. Йо тахана дуьйцуш дерг, масалан, ша махках ваккхара, шайн Дала дина омра ду иза, ша махках вала везаш ву бохуша. И цуьнан мурдаш бу бохуш болчу наха, цуьнан цара уьш тӀаьхьабевзаш хилла болу церан Ӏелам-стаг, церан устаз ма хилий иза. ХӀинца цунах дӀа ца декъархьама, и керста нах тахана цу хенахь дуьйна хӀинца хьабохуш ма бу уьш. Царна и дӀа ца декъархьама, и бекхам ца бархьама, шайна еш отмазка ю аьлла хеташ ву со иза. Я цхьаболчара ма-дийццара, Хьаьжас тӀом, масалана, тарраш тӀаьхьа бен тӀом баллалца, джихад хир долуш дац аьлла боху. Тахана, масалан, Украинахь тӀом баьллачу хенахь Хьаьжин мурдаш бу бохуш болу наха, цхьа хьалха гӀарадаьллера кхин Хьаьжин мурдашаха, типа, цхьа и ю аьлла, цхьа полк ю аьлла, батальон. Батальон ю аьлла, дӀабахийтина. Ткъа мичахь ду Хьаьжас кхул хьалха аьлла долу къамел, мичахь ду? МуьтӀахь хӀунда ца хуьлуш, хаьа цо. Ткъа иштта, масалан, ас наха дуьйцуш долу хӀума, хӀинца Хьаьжас, Дала шена, шен ницкъах кхолагӀа дакъа, кхолагӀа ницкъ беллара шена бохуш долу хӀума. СубхьаналлахӀ, иза, и бусулба стаг и тайпана цкъа ала йиш йолуш дац иза. Я, масалан, кхин цара цуьнан мурдаш бу бохучара дуьйцуш дерг, цхьа хьанеха, мила вара, цхьа байӀел вара иза, хьавал байӀелх цӀер юкъа валла аьлла, цӀер юкъа вели аьлла, хӀо, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ аьлла, цӀер юкъа велира иза боху. Юха иза юкъара араваьллачу хенахьа, цуьнан, хӀумма ца хилла ца алархьама, цхьа жиммала хӀара хӀо цунах тӀера иштта цхьа хьадевлла долу тайнаш дагийнера, кхин хӀумма ца хилира. Юххехь болчара, Хьаьжа ма боккха болх бу хӀара, цӀер юкъа а ваьлла, араваьлча хӀумма ца хилла-кх цунна аьлла. ТӀаккха Хьаьжас элира боху, иза-м кхин хӀумма дац, иза-м Къуръан чу уггар деза аят деш, цӀерга а ваьлла, араваьлла, Хьаьжа хьуна тӀе биллина-кх аса хӀара болх аьлла, цӀерга ваьллехьара, цунна иза а хир дацара аьлла бохуша, хӀуманаш дуьйцу. ВаллахӀи, со дог тешна волу хӀума ду, иза, и цара цунна тӀекхуллуш йолу харцо ю аьлла. И мурдаш бу бохуш болчу наха. Иза, субхьаналлахӀ, и ша мел, и сказкаш цара юьйцуш йолу, цхьа а шеко йоцуш цара цунна тӀекхуллуш йолу харцо ю иза. То есть АллахӀе вали, цуьнгара и тайпа хӀума дала йиш йолуш дац. Да. ХӀунда аьлча АллахӀна Ӏеса волуш долу хӀума дала йиш ма яц. Ӏеса хила цо Ӏаш, иза стаг дин чуьра ара волуш хӀума ду, суна тӀе болх белла, и цӀерга ваьллехьара, цунна хӀума хир дацара бохуш дага, и стаг дин чуьра ара воккхуш волу хӀума ду иза. Да. АллахӀе ницкъан царна ша сравнивать вар ду иза. Сравнивать вар, предпочитать вар. Да, ша кхин хьалха ваккхар ду хьуна дай. ТӀаккха иштта, масалана, царна юкъахь лелаш хилла болу нах буй, церан муха хуьлу Хьаьжин мурдаш бу бохучара хьадисарахь. Суна дика ца девза-м делахь, Ӏилма Ӏамо волавеллачарна дуккха цхьацца, царна юкъара сехьабевлла болу вежаршкара хезна-кх дуьйна цара дуьйцуш. Шайн олуш байт дера бах, то есть церан муха хуьлу, хаваш бу церан, масалан, и хӀоцунах, особенный, и приближенный, особенный, короче, мурдаш бу, и общий берш бу, и так далее. Ну, короче, по категориям бекъалуш бу. И шайн цхьа особенныйнаш бу, шайна юкъахь олуша, зуькарехь болчохь олуш байт дера бах, ва Хьаьжи, хьан пурбан царна бен малх хьал ма ца болу бохуша, байт дера боху шайн олуш. Ахьа ойла е, и те Делан Элча волу заман чохь хилла болу мушрик наха ма ца аьлла оцу тайпа. Да. То есть, малх кхоьллинарг, тигалнаш, латтанаш кхоьллинарг мила ву Дала Къуръан чохь хаьттинчу хенахь, оцу наха жоп лора, «Фасаякъулуна Аллах», Аллахо кхоьллина и шадерг, Аллахо делла ду вайна шадолу рицкъ бохуша, Аллах пурбан царна ду шадолу дуьнен тӀехь лелаш долу белхаш аьлла мукъарло деш хилла-кх цара. Деш хилла. Делахь Ӏибадат дергахьа, оцуьнгахь ширк деш хилла цара. А тахана болчара, субхьаналлахӀ, ойла е, оцу кепара байт олуш балахь и нах, динца хӀу гергарло долуш бу уьш, субхьаналлахӀ. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, стаг зудчул хьалха, лахь, тӀаккха и зуда кхечуьнга маре йоьду, эхартахь муьлха стагаца хир ю иза, боху и зуда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цу хьокъехь Ӏеламнаха, хӀоцунах хилпало йолуш хаттар ду иза. Цхьаболчара иза тӀаьххьара марехь хиллачунца хир ю иза аьлла ялсаманехь. ТӀаккха, цхьаболчара, наӀам, иштта аьлла, цхьаболчара тӀаьххьара олуш дерг хӀун ду, ялсаманехь хӀоранна дезарг шадерг хир ду аьлла. Ай, цунна лаьрг хир ду ялсаманехь аьлла, хьахдо Ӏеламнаха. ТӀаккха пайхамар, цхьана сахьабичуьнгара деана, цо шен хӀусамнениг аьллера аьлла, нагахь санна ялсаманехь хьуна соьца хилла ахьа, шен веллачул тӀаьхьа маре ма волахь аьлла. Валлаху аӀлам. Иштта хьахдо иза Ӏеламчу наха. Делахь цу хьокъехь дерг, со тӀетовжуш верг иза хӀоранна ялсаманехь цунна деззарг хир долуш хилар ду-кх. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. ДӀадийша ас? ДӀадийша, дӀадийша. Сан хаттар иштта ду, жамаӀат ламаз нийса муха дан деза, хӀун деша деза, Аллах реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ЖамаӀат ламаз ахь обычно деш долу ламаз санна ду иза, делахь хьалхаваьлла имам волуш. Ай хьалхаваьлла имам ву, цунна шайна тӀаьхьахӀиттина болчу нахана имамалла дан ният долуш хьалхаволу иза. А тӀаьхьахӀиттина берш, жамаӀатехь ламаз дан оцу имамана тӀаьхьахӀитта ният долуш тӀаьхьахӀуьтту уьш. ТӀаккха доцца хьахийча, масалан, жахӀран доьшуш долу ламазаш, Ӏуьйра ламаз, маьркӀаж, пхьуьйра ламаз, имамо цунна дуьххьарлера шина ракаӀатехьа чӀогӀа доьшу Фатихьат. Юха цул тӀаьхьа, тӀаьхьа доьшуш долу сурат доьшу. В общем, иштта ду-кх иза. Обычно деш долу ламаз санна ду иза, просто цигахь, в основном цигахь йолуш йолу башхалла хӀун ю, хьалхаваьлла имам хилар ду-кх. Оцу имамана тӀаьхьа веза кхо. ТӀаккха шайн кхин цхьацца, муха эр ду хьуна, цхьацца меттигаш ю цигахь, масалан, хьо тӀаьхьа висина, тӀехӀоьттина жамаӀатан, цигахь муха дан деза и ламаз. ТӀаккха хьо муьлххачу ракаӀатан, имам рукуӀехь волуш, хьо цунна тӀекхиахь, хьо рукуӀан тӀекхиъна хилар хьахош. Вуьшта, в общем, хьаэцча вай, иза, вай деш долу ламаз санна ду-кх иза, хьалхаваьлла имам хилар доцург. До коьрта хӀума йоцуш аравалара, лаьӀарш дохкора, ва жине цамгар хьакхало боху болх болуш хӀума дуй? Жине цамгар хьакхало аьлла, валлаху аӀлам, иза бух болуш хӀума дац, делахь Ӏеламчу наха дика лаьрра-кх иза. Цхьаболу Ӏеламчу наха, масалан, хьо, тӀехьа воьдуш валахь, коьрта хӀума тиллар, ара волучу хенахь, вуьшта боьрша стагана, муьлхха боьрша стагана коьрта хӀума лелара, иза, цхьаболчара суннат ду аьлла хьахдо иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даимна коьрта хӀума лелош хилла дера. Цундела даим лелайора цундела. Лелаш, дика ду. Кепка тайпа, кепка хӀума цхьаболу Ӏеламчу наха ца магайо. Цхьаболчара кепка лелайо, коьрта хӀума лелайо олий. Бусалбанех, как бы, духар ма дац иза, муха дийцича, цхьа билггал бусалбанех, цхьа общий духар ду-кх иза. Бусалба стаг хьакъастош волу хӀума ю коьрта лелар иза. Шийла лахьам куй ца лелийча ца волу. Да. Чалма а цу юкъа йо, пес цу юкъа йо, бусалбанех къаьстина, бусалбанех духар эр ду-кх вай. И 68-й сура чохь первый аят чохь и нун аьлла долу и дош дац, иза Ӏеламчу наха муха толкование, муха сацам хилла ду цу тӀехь. Масийтта тафсир ду цигахь далийна, масса по-разному дийций, ваккхар дара яц. Нун Ӏеламчу наха, тафсире хьеха динарг ду-кх цигахь, ахи, кхин хӀума дац. Нун, ша элпах, Ӏарбо элпашах элп ду, алиф, лам, мим, алиф, лам, ро, хьа, мим санна, дукхах болу Ӏеламчу наха мела тӀечӀагӀдеш дерг, деанарг иза ду, и нуна иштта элп ду аьлла, АллахӀ Дала цунна маьӀна, цунах болу кхетам а вайха къайлабаьхьна долу тафсиршах тафсир ду-кх иза, Ибн Ӏаббаса ма-аллара, цхьадолу тафсир цхьанний дена Дала ца хаийтина дерг ду, цхьадерг Ӏеламчу наха хууш дерг ду, цхьадерг массаьрна кхеташ дерг ду аьлла, аьлла-кх Ибн Ӏаббаса Къуръан чохь деана долу муха цунах маьӀнашах маьӀна. Ткъа цунаха иза, вуьшта цунна тафсираш дина цхьаболчара, нун цхьаболчара иза, кит бу аьлла, нун Ӏарбу маттахь кит бохург ду. Нун, иза цхьаболчара кит бу аьлла, цхьаболчара, в общем, кит бу аьлла, цхьаболчара иза, латта букъа тӀехь долуш долу, киттах кит бу аьлларш бу, иза дӀо Исраилияташ чохь, Бану Исраило хьадеана долу дийцаршах, цхьа дийцарш юкъера ду уьш, хӀуманаш. Цхьа билггал дӀатасса волу цхьа бух болуш хӀума дац цигахь деана. Цунаха, и цунна Ӏилма АллахӀехь ду, муха дийцича, и элп долуш санна, тафсир доккху цунна дукхах болу Ӏеламчу наха, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, Абдулла. Ва алейкум ассалам. Коьртах хӀума лелор хаттар хилла кху чохь. Кхин цхьа хӀума хоттур дара ас цунах лаьцна. Хаттар де аса. ЦӀахь лелош йолу пес яц, кӀужа болуш, и лело нийса дуй де дац. ХӀинца цӀахь ца хилча, допустим, хьо ара вала. То есть, и тахана, валлаху аӀлам, ас суна иза ца мега аьлла хета, ас кепара пес лелар. Къаьстана оцунах бидӀатчу лелош болу наха, ахӀлу бидӀата, цара лелош иза йолун дера, валлаху аӀлам. Ну, иза, в общем, массара и лелош, къоман иза хилча, къоман дин дохар эр дара-кх вай. Къоман дин дохар иза хилча, иза цхьа кхин галдаьлла хӀума дац цигахь. То есть тайп-тайпана ду иза, хӀора республикехь да шен тайпана хӀума, масалан, цхьайолчу меттехь, общий дохар хила, например, Дагестанехь общий билггал къаьстина ду иза, церан цхьа Android пес ю-кх, цхьа туьллуш цара цхьа Android олу цара цунах. И Android, масалан, иза 100% мушрикаш бен лелош яц, масалан, да, чисто цхьа Цхьа баьццара пес ю, цхьа, иштта, Android олу цара цунах. Вот, иза, масалан, цара бен лелош яц, царна массарна а йовзуш ю-кх иза, масалан, дуй. Иза вай киртигел песса, иза цхьа, в общем, цхьа, ну, дукхачу хьолахь цхьа нохчий ю аьлла ю, но уьш ша, цхьа кӀуж бег, масалан, цхьа дополнительный наворот хӀума цу тӀехь, масалан, да, мясоискатель олу цунах. Иза уьш, масалан, уьш ша церан бен ца хуьлу, масалан, и хӀуманаш илла билггал лело мегар дац. Но муха дийча тахана бусулба сага цу мо, цу бидӀат охӀлунах, я керист нахах тарвала йиш йолуш вац. ТӀаккха «Ман ташаббаха би къавмин фахува минхум» аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, къоманах тарвала гӀерташ лелаш волу сага царах ву хьуна аьлла. Цундела кхин агӀо хилча, кхин агӀо лелабар гӀоле ю. ТӀаккха письмаш тахана шорта ю, уьш ца йоьхча а, масалан, тахана цаьрца царна. Царах хьакъаста а йогӀу мегар дара иза дуй, но тахана цхьа кхерам болуш цхьа хӀума хилча, цхьа галдаьлла хӀума а дац цигахь. Ша иза цхьа хӀора къоман индивидуально подход хир ю аьлла хета суна цигахь, муха дийча. Цхьайолчу меттехь билггал хир ю иза, цхьайолчу меттехь цхьа дукха чӀогӀа билггал доцуш хир ду иза. Вайн цхьадолу къоман чу къахь бен цхьа конкретно билггал долуш дац-кх и хӀуманаш. Цундела и хӀуманаш хьоле хьаьжжина хир ду-кх, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Веза хилла волчу АллахӀ Дала аш бечу балан диканца бекхам бойла шуна. Цхьа хаттар дара, йоккхачу городехь Ӏаш хилча ламаз эцаран проблемный гӀуллакх ара. Носкеш тӀе хьокхуш ламаз эцар маца дан мегаш, маца хӀуза дан мегаш хӀума ду? Иза, АллахӀ реза хуьлда хуьлийла. Масхьа, масхьа и носкеша цхьа чекх са гуш ца хилча, къаьстана шийла йолчу хенахь хӀуманаш вухале хир ю аьлла ца хета, цу чекх са гуш тамми носкеш хуьлу. Царна вуьшта кхин йолу маьхьсеш ю, царна тӀехь ма-хиллара дан мегаш ду-кх, масалан, хьо цӀахь валахьа, ахьа цхьана денахь буса а масхьа до царна, хьо мусафир валахьа, кхаа денахь, кхаа буса а масхьа деш ду царна. Кхин цхьа хаттар дала мегар дара. ХӀаъ, хаттар де. Оцу вай цӀахь Ӏуьйра ламаз деш, маьӀдин доьшуш, и маьӀдин деш вицвелчи, тӀаьхьа салам далле, шозза сужуд де олу. И даиман Ӏадат дина, и леладар, и боху болуш дуй? И маьӀди дешар боху я къунут дешар? ХӀаъ, хӀора Ӏуьйра ламазан тӀаьхьа и маьӀдин дешар, и Ӏадат дина. Иза имам ШафиӀи мазхабахь, имам ШафиӀис лоруш ду иза даимна деша дезаш хилар, ца дешчо сужуду сахӀви дан дезаш хилар аьлла. ХӀо цунах, амма кхиболчара, кхиболу Ӏеламнаха, хӀан-хӀа бах цара, иза доьшур дац, даиман доьшур дац боху, къаьстина цхьа бала тӀебеанехь, иза ма цхьа бала тӀебеанчу хенахь доьшуш хилчи, хӀора ламаз тӀехь доьшуш ду иза. ХӀора пхи ламаз тӀехь доьшуш ду иза. Цхьана къоме бала боьссина, масалан, ахьа АллахӀе бала дӀаайбар доьхуша, я царна бала бина болу нах, зуламхой, уьш хӀаллакбаре доьхуша, хӀора ламаз тӀехь дийр ду иза бах. ТӀаккха тахана вай заман чохьа иза муххале а тӀех хьакъ долуш ду-кх вай къунут дешар. Тахана а вай цхьаболу вежарша, масалан, мутаӀеламша я Ӏеламнаха а, цара оцу хаттарна жоп лучу хенахь цхьаболчара иза ца магадо, даиман деша. Делахь а иштта магош берш бу. Даиман. Цхьа дополнение йийр ас, Курбан. ХӀинца вай умматан тӀебеана бала бац, ас Палестинехь бегал бусулба нахана тӀехь болу бала. Иштта хӀинца и дешар дика ца вала. Дерхула цхьа шеко яц тӀе. Делахь тахана хӀора ламазехь дешар тӀехь дуй те бохуш, онсой зой. Вуьшта шай къунутта, Декъа къунут дешчхьан, масалан, вайн девш дега оцунах, «Аллахумма хӀдина фиман хӀадайт» бохуш дуьйш иза. Вуьшта цигахьа и бала хьахо ма беза оцу юкъахь боьссан болу. Декъа, масалан, тахана вайн йовш йолу лафз ю и дешнаш. Уьш хилла ца Ӏаша, масалан, Палестинехь болуш болу бусулба нахана гӀо дар доьхуш, я уьш царна зулам деш болу, и керста нах, и жуьгтий хӀаллакбаре доьхуш Аллахьига Ӏазза ва Джалла, иза кхин хьахо деза оцу юкъахь. ТӀаккха тахана и къунут доьшуш хилча, уьш и, масалан, и боьссан болу бала бу, иза хьахо беза оцу доӀан юкъахь. Аллахьига бала дӀа а айбар доьхуш. Фатхьи, ала, ши дош ала. ТӀаккха цхьа предложение яра сан, аша, канал тӀехь. И муха деш дика доцун, и язо дина охьадиллича Ӏарбой маттахь, транскрипци, дукха наха кхойда оьцур бара суна. Всё, иншаллах. Иншаллах. Иншаллах, рейсо. Къунут. Къунут назилатан доьшуш долу къунут цхьа бала тӀебоьжча долу, масалан, Ӏарбой мотт ца хууш волу стаго. Цо «Аллахумма хӀдина» бахар хая, я «Аллахумма инни асъалукал джанната» бахар, цо бахар хая, пайда болуш хир долуш дуй и тӀаккха вай транскрипци яздича? Цуьнан вопрос со кхетарехьа, хӀинца и иштта цуьнан положение имам ШафиӀи мазхӀабехь хилча, тӀаккха вайн тахана тӀебоьссина бала а хилча, тӀаккха Ӏала тӀул дӀадеша мегар дарий ша и бохург ду цунна иза. Он для себя хочет какую-то основу, цунна основу билгалъяьккхина дара. Дац, сайн бохуш дац, и просто со иза ахь волчара иштта деш хилча, и бух болуш ду, дац, бахарш, аса мин. Вай цӀахь болчара, цундела оха вежарш бохуш дерг, ахи, вай цӀахь болчара просто «Аллахумма хӀдина» бохуш, иза ШафиӀи мазхӀабан тӀе а тевжина доьшуш ду иза. БидӀат ду аьлла Ӏеламчу наха. БидӀат ду аьлларш бу именно, но сахьабашкара дуьйна хьайогӀуш асарш ю цуьнгахь. ХӀунда пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш постоянно дина дацара, имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, цо лаьцна долуш долу далил а, Абу ХӀурайратигара деана долчу хьадисах цо далил лаьцна, амма этот хьадис не указывает, что пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана дина яра аьлла иза. Даимана дина яра иза аьлла. Постоянно, постоянно хӀора Ӏуьйра ламаз тӀехь къунут дешарра дукхох болчу Ӏеламчу наха, церан далил чӀогӀа ду, и бидӀат ду аьлла ду. Имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунна, цуьнан шен дош ду ша, адам ду ша, галдала тарлуш ду. Шайн мазхӀаб сахьихь долчу хьадисанна хилпало еш хиларх, шайн мазхӀаб Ӏаддитий, хьадисана Ӏамал е аьлла. Со хаттаран кхоччуш жоп делира, Алла реза хуьлда. Постоянно хилира. Ша иза, билгал, ша иза цунна асл йолуш ма яй цунна. БидӀат ду аьлча, цхьаболчара алам аьлла иза, бидӀат ду аьлча, муха дийча чӀогӀа хир ду иза, хӀунда аьлча мазхӀабехь долуш долу хӀума ду иза, и гур хьалха. ТӀаккха иза, нийса дац аьлча гӀоли хир ду. ТӀаккха, ша хӀинца цхьа билггал муссу хенахь, цхьа бахьана а доцуш, муссу хенахь фаджр билгал дина, масалан. Фаджр билгал дина, иза дӀакхехьча, бидӀат хила мега цунах. Но хийцалуш долу дела. ХӀа? Куц дац, масалан, хийцалуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, куц хийцалуш долу дела дуй те иза? Оцу Ӏибадатан. Куц, ша тӀетовжар хӀун ду хӀинца? Хьадисехь деана дерг ша хӀинца, Ӏуьйра ламазаний, меркӀаш ламазаний, ша хьадисехь деана дерг ма дуй цо хьалаьцнарг? То есть хьадисехь деана, масалан, да, и доьшуш хенахь передатчико передать дина ламаз ду-кх иза, масалан, да, иштта Ӏуьйра ламазехь дара тхо иштта Делан Элчано къунут дийшира аьлла. МеркӀаш ламаз дара тхо иштта Делан Элчано, масалан, къунут дийшира аьлла. Да, и цунна тӀетевжина, масалан, иштта Ӏуьйра меркӀаш а дийшара, суннат ду аьлла, дӀадаьхьна ду иза. ТӀаккха вуьшта дӀо, закваниний царна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, баттахь къунут ма диний цо, цигахь хӀора ламазехь дина аьлла деана. ТӀаккха цунаха и хьадис вовшах тоьхча, цигахь билгал долуш дерг хӀун ду, бахьана хилча, и дан хӀора ламазехь дар гӀоли ду иза. Но цхьаболчара даже хӀинца и бахьана хилча Ӏуьйре меркӀаш билгал дина иза. То есть Ӏуьйре меркӀаш хӀунда аьлча хьадисехь деанарг и шиъ ду, кхетий? Ткъа цундела ша иштта цхьа, бидӀат ду аьлча, дукха чӀогӀа хир ду иза, но иштта аьлларш Ӏелам нах болуш бу, иштта цхьа шеко яц тӀехь. И ша и къунут, тахана вай санна долуш долу хьолехь, наверное, хилча и къунут, и хӀора дийнахь деша, хӀора ламазехь деша, хӀора буьйсанна деша, деша ду кхуза вай хьолехь, валлаху аӀлам. ХӀинца аренца Ӏаш хилча, масала, хьан ялийна хӀусамнана шен ден-ненан цӀа йоьдуш хилча, кхечу пачхьалкхе цо путешествие еза, масала, кеман тӀе хин дӀаяха еза кхуза, кхаа-деа сохьтехьа. ТӀаккха, масала, хьан и каждый раз и сопровождать ян хьан аьтту ца хилча, цунна, Цунах йолуш йолу харж иза хуьлийла иза, я хьайн цхьа балха некъаца хьо занятый волуш хуьлийла иза. Ну, тӀаккха всё равно, я езаш хилча. И, к примеру, до аэропорта проводить йина кеман тӀе хаалц, юха цигахь цхьаммо встретить йича, масала, ваша хуьлийла иза, я да хуьлийла иза. Цхьаммо встретить йича, иштта цхьа бехказло хуьлуш меттиг бу или иштта мегар ду дац, цунах шайн хӀокху иша аьлча, Алла реза хуьлда. Алла реза, массарна хила. Ас шейх Ӏабдулла ГӀулайфига хаьттинера иза, иштта кхиболу Ӏелимнашка хаьттина. Цара олу, ахьа аэропортахь хьайн новкъа йоккхуш елахь, проводить еш елахь. Аса хьан далуш долу бахьана дан хьожур ву хьо, цунна цаьрга, масала, новкъахь кхин, дӀабоьдуш болу нах бу оцу кеманца. Цхьа кара вай хьажа, масала, цӀа доьдуш кема далахьа, нохчий, кхиболу зударий, масала, буйте хьажа аьлла. Юха цӀахь цунна гергарчу наха иза, хӀу иза, встретить йийр йолуш елахьа, иштта чохь мегар ду аьлла. ТӀаккха цхьаболчеран, масала, хаттар кхолладала мега, хӀокху меттехь мегаш хилча, хьаьж дан Ӏумрате хӀунда ца мега аьлла зудчунна. Хьаьж дан Ӏумрате яхана йолу зуда цо цигахь дуккха а бан безаш некъ бу дӀаяханчул тӀаьхьа. ХӀоккхахьа, къаьстина и некъ, и дӀакхаьччул тӀаьхьа, цунна иза, цунна гергарчу наха иза встретить дина, цунна гӀуллакхе хьовш бу уьш, цунна маьхьрамаш цӀахь болуш бу уьш. Иза бахьана хилча ду шуна иза. Бахьана, и хила бахьана хилча дуй, масалан, бахьана дацахьа, шен зуда, шен цӀа Ӏен еза, я цо, масалан, 100 долларах билет эцна, маьхьрам вахийта веза, я вайта веза, то есть иза цхьа иштта чӀогӀа накладно ма дац, хӀора дийнахь ма ца лелий зударий, масалан. Тахана, масалан, боху вай, Турце цхьа зуда цӀа йоьдуш хилча, например, цунна маьхьрам хьа а веана, иза дӀайигаш хилча, ну, цхьа 200-300 доллар дер ду-кх, масалан, боху вай. ТӀаккха хьан дӀайига йиш яцахь иза. ТӀаккха, ну, иза Далла гергахь хьо цӀена хир ву муха дийча. Далла гергахь цӀена хир ву, хӀунда аьлча хийла кема тӀема даьлча, новкъахь вахьа дуьрш хуьлу, бензин дӀадолуш хуьлу, там, цхьа беро отказать деш хуьлу, тӀаккха цхьанхьа кхечу пачхьалкхе яха а яхана, цигахь буьйса яккха езар ю, гостиница чу яха а езар ю, лела а езар ю, тӀаккха зуда муха дийча экам ю, тӀаккха зудчун сий лекхар ду. Цундела, муха дийча ма хуьлу бахьанаш лело деза, уьш шаьш ца лелийта. Амма кхин агӀо ца хилча, Ӏеламнаха хьехош хӀуманаш ду уьш. То есть хӀумма доцучул гӀоле ду иза. Тахана кхузахь маьхьрамо проводить еш йолуш, цигахь маьхьрамо встречать еш йолуш. То есть иза, как выход из положения эр ду вай цунах, иштта хӀуманаш ду цундела. И хӀума ма хуьлу лардан хьажа веза, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, Алла реза хуьлда. Бекхам бала. Цхьа хӀума дополнить дан мегар делахь, кхин цхьа хӀума дополнить дан дара ас, например, если рейс, ну, скажем, вот, Европера, допустим, цӀа йоьдуш йолу, да, вай цӀа кеманаш ца лела, например, цхьа через Турцию йоьдуш, да, ну, пересадка еш хуьлу. Да, вот из этой пересадкой хилча, вот, и это уже, наверное, как-то уже мегар хир дац, наверное, да? Ну, иза хуже ду-кх иза, как прямой чул а хуже ду-кх иза, да, пересадка. Это опять же дополнительные какие-то времена, которые проводятся где-то как-то в другой стране, да, цунна аьлча, уже как муха дийча дукха подвержение ю-кх цунна, как бы, прямой рейс ялла, валлаху аӀлам. ХӀу аьлла, цхьа YouTube чу гина хир ю шуна цхьа видео, цхьа жима саг ву, то есть цунна тӀе боьлху хаттар ло иштта. Голосование хилча, хьайн президентан проголосовать дагадара олий. Цо цхьа пхи минотехь цигахь, дика бух балош. Ваха дуьйцу-кх цо, шуна гина хир яц ца хаьа суна иза. Шуна ца гинехь, цо цу чу хӀу боху, голосование, если тӀогӀут голосование ялахь, аса, куфрал чу ву шу боху, хӀунда аьлча, законна Аллахьи ду. Оцу Аллахьи законан, отличие йолуш долу законан хьо тӀетовжуш валахь, хьо Аллахьин ял еш йолу Ӏамал кхечу адамашна луш ву хьо аьлла. Ткъа иштта, разъяснить дара цо. ТӀаккха юха пайхамар хьадис даладо цо, пайхамарс, первосвященник ши мана. Ага, гина. Турко. Ага, и царна Ӏамалш яра аьлла юха Абу Хатим элира ма чу со цо. Оха царна Ӏамалш ма ца яра аьлча, пайхамарс элира, аш, Аллахо магадинарг запрещать дорий шуна цара, дора. Аллахо запретить динарг магадорий шуна цара, дора. Иза ю шу царна еш йолу Ӏамалш аьлла тӀаккха. Современный оцу хӀуманна, тӀе а товш боху цо хӀинца, къаракъ магош ду, там, зударш буьйсанна арахь лелар магош ду, там, публичный дом туда-сюда, да. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀе голосование шо, сага куфрал чу ву шу боху цо, оцу хӀуманна лаьцна, разъяснением. И ховш дарий шу. ТӀаккха цу хьокъехь дерг и голосование яр дуй, цхьа керстанийн махкахь, то есть керст президент харжар ду-кх иза. Иза оцу стага, масалан, цу выборашка вахча цунна сразу такфир деш йолу меттиг яц иза. Иза Ӏеламчу наха билгалдо иза, хӀунда аьлча цхьаболу Ӏеламчу нах бу, Ӏелам нах бу иза магоша, нагахь санна хьо цигахь хьайн маслахьате хетачу агӀора оьцуш велахь. То есть хьо мичча агӀор ваьлча хьо керстанийн махкахь ву я керст хьукам лелаш долу махкахь ву хьо, тӀаккха эццахьа тайп-тайпана керстанийн паччахьаш бу-кх. Юха церах бусулба нахана гӀолехь ву аьлла хеташ верг, хьо цига выборашка вахча, иза харжархьама, хьуна бусулба нахана цунах маслахьат хир ду аьлла. Иза динчуьра араваккха хӀума хир дац аьлла, масалан, шайх Ибн Ӏусаймин схьадо иза, рахьимахуллахӀ. Делахь а цо аятан шай цо далош далилан аят ду цо, но румаша персошна тӀехь толам баьккхинчу хенахь румаша уьш христианаш хилла, амма персой уьш цӀеран Ӏибадат деш мушрикаш хилла. ТӀаккха Делан Элчан сахьабаш самукъаделира аьлла, хӀунда аьлча керст христианаш, яъни жӀаран Ӏибадат деш берш, уьш бусулба нахана гергох болу дера, кхиболу керст нах хилла. Хьатта Къуръан чу аят ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и христианаша жуьгтишла а герга бу аьлла бусулба нахана. Делахь а иза, валлахӀу аӀлам, кхиболу Ӏеламчу наха билгал ма дара, иза нийса, хӀоцан делла нийса дац цигахь дерг, мегаш ца хилар ду иза. Амма стага цхьа муха эр дона, иштта оцу агӀор иза нагахь санна ваханехь шайн цхьа маслахьат хила мега аьлла цига ваханехьа, оцу тӀагӀутах тешар доцуш, я цо лелош долу законаш признавать деш воцуша, тӀаккха иза динчуьра аравер вац аьлла. Мухтичи иза цхьа, валлахӀу аӀлам, суна цунах билгалдаьлла гудар, иза Ӏеламчу наха малар иза къастам бан безаш хилар, то есть просто так стагана выборашка ваханера аьлла такфир дийр дац аьлла хьахдо цара, валлахӀу аӀлам. ТӀе ма тухе. Ша иза, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хин дер валла, ахи. Ша иза муха дийча тахан цхьа нахана юкъа цхьа однозначно вот дер тавхьидаца уьйр йолуш ду, я тавхьидаца доьзна ду аьлла цхьа девзаш хаттар а ма дац иза муха дийча, то есть цхьа однозначно иза тавхьидаца отношение ю аьлла даже нах кхета ца кхета цу хӀуманах. То есть выборш, причём тут, масалан, выборш и там Дела цхьаъ вар вообще причём аьлла. И цундела и ша и вопрос цхьа, мо цунна цхьа билгал къаьстина хаттарш а хаттар дац, и цундела Ӏеламчу наха цига вахана волу саг, масалан, цунна дӀакхачо деза олу, билгал дан деза олу, иза хӀун уьйр йолуш ю дӀакхачо деза царна, масалан. ХӀунда ца мега цига ваха, масалан, иза билгал дан деза. Амма и ша и выборшка вахар, цу юкъахь дакъа лацар, иза цу тӀе кхайкхар, и ша мел дерг а, иза тӀагӀутан гӀо дар да, тӀагӀутан накъост лацар, иза церан магӀарехь хилар хӀума ду иза, хӀунда аьлча тахана цига вахар ша ду, то есть цига вахана волу сагана бехказло яц дуьйцуш ду вай тахана, масалан, да. Амма цига кхайкхар, цигахь болх бар, цигахь дакъа лацар, иза даржадар, цига ца ваханчун лер, то есть иза инзаре кхераме хӀума ду, муха дийча, валлаху аӀлам. И оцу кӀант, масалан, цигахь олуш хилларг, иза муха ду, биллавазим деш ду цунах. Масалан, дукха чӀогӀа обобщённо къамел ду цигахь. Хьо, масалан, хьо выборшка ваханехьа, то есть выборшкахьа баллотироваться деш верг тӀагӀут ву, значит, хьо оцу тӀагӀутан реза хила, и тӀагӀута керстанех, хӀу цунаха законаш царна править деш волуш аьлла, биллавазим деш такфир, иза бусулба динехь иштта деш дац. Бусулба динехьа стаг динчуьра аравалархьама, ясно дуьхьа цуьнгара керстал даьлла хила дийш ду, валлаху аӀлам. Аз дара со хьаловш дерг хӀун аьлча, голосовать дар это царна бехказло ю, но именно хьуна ден хӀума продвигать деш, цу болх беш, хӀума поддерживать деш, оцу хьокъехь дукхох хьаловш вара со, Аллах реза хуьлда. Амин. Аллах реза массарна хуьлда. Иза ша хӀинца Ӏеламчу наха хьахош долу кхо сфера яц, военный, исполнительный, законодательный сферанаш ю, цу юкъа догӀуш ду-кх иза. То есть законодательный, цу законаша хьакхаделла долу хӀума дуй, то есть уьш издавать дар, уьш исполнять дайтар, уьш исполнять ца дечуьнга наказывать вар, то есть мел дерг а цу, иза билгалла цхьа, иза тӀагӀутан прямой услуга юкъахь ешиг ю, хидмат ю, цундела цига цу белхаша Ӏеламчу наха вахар керстанал ду олу динах вохош, валлаху аӀлам. Иза, например, ламаз карара догӀехь, нен агӀора, дай агӀора, йиш хуьлийла, ваша хуьлийла, церан берашна, хьуна ца хууш хуьлий, ну, юьхьан бохург, бешан тӀе куьг вахча, ламаз ши чой бала, ши чой. ХӀинца ненан агӀора, ден агӀора, йиш-вош дуй? Кхетта. Церан беш, в основном юьхьан тӀе примерно куьг вахча, ца хууш хуьлий, вуьшта хуьлий куьг вахча, ламаз карадолий аьлла, иза а валар со вуьгу. ХӀинца ламаз карахь ца хилча, Къуръан тӀе куьг вахча ца мега. Телефон чохь электронном виде Къуръан деш, деша мегий, цунах мела хуьлий, дагахь деш, цунах мела хуьлий, иза мегий аьлла. Тетанаг хӀун до, хьо дуьнен тӀехь Дела хьуна довольный ву, вац, и муха хаало, иза ду со вуьгу хаттар. Четвёртый хаттар. Ну, даже им хӀинца со аьлла. Да, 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 собар де, цхьа жоп лалой, чу хаттар. Хаттар. Ма да, цхьацца ло. Ас кхаа хаттаран жоп дала хьажий со дуьххьара. Дуьххьарлериг, ламаз карар долий аьлча, масалан, гергарнаш ца бийчий, кхин муьлхха а хийра зудчунах куьг кхаьчча, иза цигахьа гӀолехь дерг, валлаху аӀлам, иза шахӀватца доцуш, хьан цунах куьг кхеттехьа, ламаз карар долуш ца хилар ду. ШолгӀа, карахь ламаз доцуш, Къуръан тӀе, телефон тӀера Къуръан деша мега аьлча, мегаш ду. Телефон тӀера Къуръан деша мега, иза ахьа вуьшта Къуръан доьшуш санна хьуна цунах ял а хир ю. ХӀунда аьлча ахьа доьшуш дерг Къуръан ду, Аллахьан дош ду. Телефон чуьра ахь дешчий, ша мусхьаф тӀера ахь дешчий, яхь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, Къуръан чуьра, Къуръан доьшучу хенахь хӀора деш долу элпаха, Аллах Ӏазза ва Джалла 10 ял лур ю аьлла цунна. ТӀаккха ша ца боху, алиф, лам, мим, цхьа элп ду. Делахь алиф цхьа элп ду, лам цхьа элп ду, мим а цхьа элп ду. Ахь алиф, лам, мим аьлла дӀадешча хьуна 30 ял хуьлуш ю цунах. ТӀаккха кхоалгӀа дерг, Аллах суна реза ву вац, суна муха хаар ду аьлча, валлахӀи, Аллах хьуна реза хир ву вац хаархьама, уггар хьалха иза хьуна, хьо дине верзар дуй, Аллахь дине верзар. Хьуна оцу хӀумангахь Дала тавфикъ далара, иза цунах цхьа бахьана ду. ТӀаккха, масалан, я Ӏилмангахьа хьуна кхетам балар Дала, иза а цунах цхьа бахьана ду. Масалан, да, пайхамар шайн цхьана хьадисангахь боху: «Ман юридиллаху бихи хайран юфаккъихху фиддин», аьлла. Аллахьа шайна дика дан лууш волу стагана динах кхетам ло цунна аьлла. Динах кхетам бохуш дерг хӀун ду? Цхьа шеко яц, уггар хьалха Ӏилма хилар ду иза. Аллахь шарӀан Ӏилма хьоьгахь хилар ду. Иштта хьан динах кхетам болуш ахь Аллахьан Ӏибадат дар ду иза. Шайгахь динах кхетам болчо бен ма Аллахьана дан ма деза Ӏибадат ца до цо. Муха дийчи, хӀунда аьлча ахьа дин кхетам боцуш дуккха гӀалаташ дийр ду, дуккха нийса доцург дийр ду. Амма динца кхетам болчо цо Аллахьан дан ма деза Ӏибадат дийр ду. ТӀаккха цу юккъе хӀун догӀур ду? Иштта Аллах Ӏазза ва Джалла хьуна и дуьненахь тавфикъ далар ду-кх иза, ша реза волчу хӀуманна хьуна тавфикъ далар. Цунах цхьа бахьанашах бахьана ду-кх иза. Ийман долчу нахана хьо везар а ду, Аллахьан везар билгалонашах. Бусалбачу нахана везаш хилар тӀаккха. Вай вешо ма-аллара, дикачу хӀуманна тӀехь хьо кадолуш хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ИӀмалу, фа иннама куллу муяссарин лима хуликъа лаху», аьлла, хӀора а ша кхоьллина волчу хӀуманна тӀехь Дала кадаьккхина хир ву аьлла. Юха иштта Ӏеламчу наха олуш ма-хиллара, нагахь санна Аллахьан гергахь долуш долу хьайн хьал хӀун ду хьуна хаа лаахь, хьо муьлхачу хӀуманца Аллахо машгӀул вина хьажа олуш ду цара. То есть, чем тебя Аллах занял? Если ты хочешь узнать своё положение у Аллаха, то посмотри, чем он тебя занял. Нагахь санна хьуна дика хӀуманца Аллах Дала хьан кадаьккхинехь, сагӀа далар тӀехь хилийла иза, даимана цхьа комаьршалла ю хьоьгахь. Аллах Дала муха боху: «Ва ма бикум мин ниӀматин фа миналлахӀ», шуьгахь долчу муьлхха а дика Аллахьигара ду шуна боху. И вайгара долчу, масала, хьо комаьрша ву, хьо комаьрша хилчи, цхьа хьайга а ца дуьллуш и хӀума, шайга дилла мегар дац, со ву хӀара комаьрша аьлла. Муххале Аллах Дала окху тӀехь кадаьккхина-кх сан, Аллах Дала аьтто бина-кх сан кху тӀехь аьлла. Иштта и Ӏилма Ӏамор дахь вай вешо ма-аллара, царах уггар коьртаниг Ӏилма Ӏамор ду. Иштта Аллахьан дукха езачу Ӏамалаш тӀехь хьуна хьо каравар дуй, то, что ты себя находишь на богоугодных деяниях. Это из признаков того, что Аллах субхьанаху ва тааля полюбил тебя и наставил на это. Муха дара, Абу Зайд, ялсамани охӀлу, ялсмани чу бирзинчул тӀаьхьа цара эр дерг: «الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله». ХӀунда аьлча ялсмани охӀлано эр ду аьлла ду-кх, хастам бу АллахӀана оха дика Ӏамал тӀе, оха ялсмани вай дахкор долчу хӀуманна тӀе вай нисдина волу. Баккъала цо ца нисдинехьара вай нислур долуш ма, хӀунда аьлча дикачу Ӏамал тӀехь нийса а йолуш, нийса а йолуш, дика йолуш йолу Ӏамал тӀехьа хьо хӀунца тӀе тавфикъ луш ву АллахӀ Дела а бен вац. Иштта дуккха а хир ду уьш вай иштта дийца даьхча. Дуккха а. Царах цхьаъ хӀинца. Да, царах хӀинца цхьадерш а вай хьагӀайнаш ду-кх. АллахӀ зуьйш хилар, АллахӀ зуьйш хилар оцу юкъа догӀур дуй? Фатходдин. Да, пайхамар хьадис ма дуй цунна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إذا أحب الله قوما ابتلاهم», аьлла. АллахӀана цхьа нах, я цхьа стаг аьлла, ала ма веза цигахь цхьа АллахӀана цхьа дукха везча, цо иза юй аьлла. Амма цигахьа иза яр дац, Абу Зайд, вай долчу маьждигехь имамас хутба дечу хенахь цо чӀогӀа дика билгалдаьккхира иза. Зер, масалан, балан хила тарлуш ду, вуьшта хила тарлуш ду аьлла. Къинош. И хьадис дац, тӀаьхьа тӀедогӀуш ду, завершение яц. «من رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط», аьлларг. Реза хилчун АллахӀ Дела а реза хир ву, хьажал гой хьуна хӀинца, дика само йити вай вешо, машааллах, баракаллах. Эцу хьадисан царна, АллахӀана цхьа къам дукха дезачу меттехь цо уьш зоь, юха иза яр царна, АллахӀан кхелана реза хилларг, цунна АллахӀигара реза хилар хир ду, АллахӀ реза хир ву цунна. Цо АллахӀ кхелана реза воцуш хӀара суна тӀе хӀунда деана, соьх хӀара хӀунда оттаделла, сан дакъазалла соьх, суна хир дара хӀара бохуш, АллахӀан кхелана реза хила Ӏад ца Ӏаш верг, иза оьгӀазверг ву-кх цу АллахӀан кхелана, иштта хьагӀайна ду иза. Цунна АллахӀигара оьгӀазло хир ю аьлла. ИншааллахӀ, Табук агӀон тӀе Telegram чу доьлча, цу чохь а цунах дерг карор ду шуна, YouTube чохь. ДогӀаш, кхин хӀума ду сан алийна, цӀа бохуш, масийтта тайпана хуьлу боху иза, дац, Дела хьуна реза ву, вац хьош. ХӀаъ. ГӀенан агӀор хуьлу иза. И хӀун боху дӀа? ГӀан гарай? Масалан. Масал муха далур дара? Ну, например, Къуръан доьшу. ГӀенахь. А, гӀенахь Къуръан доьшуш гича? Да. Валлаху аӀлам, гӀенаш царна дерг цхьа однозначно хӀума дац ца ваша. ГӀенаш тайп-тайпана гуш ду. ГӀенаш, масалан, хьуна денахь, хӀоцунах, Къуръан доьшур ду аса аьлла, дуккха ойла йи-кх ахь. ТӀаккха иштта и хьайн ойла хилар бахьана долуш ган йиш йолуш, ган йиш ду хьуна гӀан, иштта хьуна АллахӀ гойтича а дика гӀан хила йиш йолуш ду. Вон хӀума гинехь а иза шайтӀанера хила йиш йолуш ду. И билггал цунах дерг оцу юкъадогӀур ду ала хуур дац цунна, валлаху аӀлам. Цхьа билггал шийгахь сецна дӀа далил долуш хӀума доцун дера иза бахьана аса, валлаху аӀлам. ТӀаккха, вежарий, аша бехк ца белахь, кху тӀехь вай таханлера эфир дӀаерзайо. Вай хӀокху эфиран леррина хан цхьа сахьт дара, делахь а, ши сахьт герга хан ели вай. АллахӀ реза хуьлийла, массарна а дуккха хаттаршна жоьпаш ца луш дисна. YouTube чохь болчаьрга къинтӀера довла доьху. Вай ницкъ кхочуш берг дӀахьовсу-кх вай. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ницкъ ца кхочуш тӀедиллина дац вайна. АллахӀ реза хуьлийла массарна а, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала пайденна дойла вай вовшах кхетта хилар а, вай дийцинчунах а. Вторникехь хьехамаш канал чохь хир ю. Иштта хаттар-жоп. ТӀаккха четвергехь Табук чохь хир ю, иншааллахӀ. ГӀазкхийн маттахь, оьрсийн маттахь. Дика ду, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма доху хилла, АллахӀ Дала шен нийсонан тӀехь чӀагӀдойла вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.